Шыны керек, менің каналымда мынандай активность бірінші рет. 3 күннің ішінде 50 мың просмотр, ол деген просто великолепно десем болады. Барлығын жасаған сендер, сендерге кәм көп-көп рахмет. Дәл осындай ол активті тықтатпайтын болсаңыздар, сендерді одан да әдемі роликтермен қуантатын болам. И сендерге көп заттарды спойлер етпей қояйын, но бірақ видеоны сочны қылып шарын деген ойдамын әрине. Поэтому өздеріңнің жесткий лайктарыңыз бен комментарияларыңызды жаз, мен де қуанта беріңіздер. Бұйырса 100 мыңға жетеміз. Қай жерде ойнағанымды айтып кетейін, бұл Ферераст. Ол жақта мен күнде ойнайтын болам. Әр видеомда. Мені көргілеріңіз келсе, менімен ойнағыларыңыз келсе, сол серверге кірсеңіздер болады. Ол жақта сендерге подаркілер дайын тұр промокод ретінде. Кіріңіздерді магазиннен өздеріңізге керек заттарыңызды алсаңыздар болады. Өзіңнің ойнап отқан ойындарыңнан потникатқа кетіп барасың. Ол жақта сенің киінетін ештеңің жоқ болса, саған лут фарм көмектеседі. Ол жақта 2% комиссия мен 5% бонус күтіп тұр сені. И ол жақта көптеген оружиялар мен киімдер бар. Лут фарммен бірге ол. Пай. Ё-моё, қолымда тасымды қараңдаршы, кәдімгі деген. Әдемі жанып тұр ғой, айдың деген сәулесімен қараңдар. Так, біз енді қазір Фюридің 4-ші серверіндеміз. Пока что мынаны жауып тастайық, пока что керек емес бізге. Еще карга жүрдіп тұр ғой, да, по-моему. Опана. Карга. Жап-жаңа келатыр картаның сыртында еще. Жап-жаңа келатыр карга бірінші крейтпен. Біз надан былай барсақ, мына жақта рыбная деревня бар. Жетсеміз ба кен, а? Так, менде идея бар мынандай. Кабитеміз. В общем, мына жақтардан жолдан компоненттер фармить етеміз де, город NPC-ге ТП жасаймыз да, сол жақтан. Нейлган жасап аламыз. Нейлган. Сонымен барып фармить етеміз қазір. Ол үшін бізге тезірек скраб керек. Так, менде ежедневный бар еді мына жерде. Так, о, как раз компоненттер түсті. Бізде ежедневнийде инвентарымызда не заттар бар екен. Оу, даже привилегияға дейін бар ғой бізде, прикиньте. Даже пышка бар бізде деген. Опана, идея жалпы. Менде уже карганы лутать ететін возможность бар 100%. Ең басында карганы бірінші лутать етіп алу и бірінші сол жаққа бару, менің ойымша жақсы идея. Ол жақтан ең көптеген оружиялар мен көптеген компонентті жинап алуға болады. Поэтому мен сразу шыққан бойдан компонентті фармить етіп, ежедневный кейстен компоненттерді алып, оны переработке лақтырып, NPC городтан арбалетпен, натяжной лукпен и нейлган жасап алдым, чтобы ботларды тез өлтіру үшін. Сразу лодка сатып алуға кеттім. Рыбная деревняға нет метка қойдым. Енді если бізге повезет, карганы бірінші лутать етіп алуға болады, бізге о как раз атпар екен, найс. Так, брешке. Здрасте. Так, кішкентай лодка бер маған. Так, жаңа қалған 100 топливомыз саламыз. Кеттік ал. О, екінші крейт шықты, прикиньте, екінші крейт. Мына жерде бір бот отыр, мынадан мінейік, екіншісіне мінейік, давайте. Опа, забраться. Басың шеге-шеге оқ қалды енді. Окей. Блин! Каргаға жап-жаңа келіп тұрғаннан кейін қолында ешқандай автомат жоқ. Но бірақ сен лутать етейін деп жатқан кезде саған бір залутный адам коптермен келеді. Ол кезде сенде тек бір ой болады. Тірі қалып, жаңа адамды өлтірсем деген. Но бірақ, если ол калашпен жүрсе, ол өте қиын. И менің миымда деген көптеген варианттар болды. Крисовать етіп отыру. Или натяжной лукпен өлтіріп көрем ба деп. Өздерің көріңдер не болғанын. Бір адам келатыр коптермен. Жарылды үстіне. Калашист еще, прикиньте. Минус 49 өрдім. Яри хилсит еді, норм. Не знаю, менде шанс ондай қатты көп емес. Против калашиста, как бы. Негізі ода антират. Антиратта негізінде ваншот. Мәне кетір. Чел, ты чё, не можешь меня залутать? Я здесь сижу. Кто меня слышит? Эй, чёрт! Микс Дихон! Ай, мешок! Ой, мешок, бас! Ой, мешок, бас! Чел, если чё, меня можешь залутать, деген. Просто не деген кездесу, ё-моё. Даже біз бір-бірімізбен договориться айтып сөйлесіп қойғанда жоқпыз шыны керек. Просто каргада кездесіп қалдық.
Жаңағы коптермен келатқан кезде көргенімде мен уже ай біттім ау осы жерде калаш істен өлем ғой деп ойлап едім. Но бірақ осындай ситуация болып қалды. Как бы бұл везение и мегізденің де ошибкасы. Как бы ботадан өліп қалған, но үйтіп ботадан бізде де 100 рет өлгенбіз. Еще бұл фюридің боттары слишком жесткий. Улучшенный болғаннан кейін олардың автоматтағы орындары қатты тиеді. И мегізденің қолындағы калаш пен компоненттерін ұлта тетіп алдым да, оны қайтадан френдке добавить етіп, тапымен қасыма қайтып шақырып алдым. И сол кезде қалай болғанын айтып сөйлестік. Так. Бірінші крейт қосылды и сразу үшінші крейт шыққан ғой и налар спамить етіп отыр. Срочно, срочно. Так, найс. Так, нашли. О, как раз гаражка на изучение, ё-моё. Нуль изучения обыза деген. Так, друзья добавлен. И сам сан топыға олда ватырық. Кейл сынал. Эй, ема, прикинь, сенкам. Эй, блочни, блочни, блочни. А, ема, глазомет, глазомет. Глазомет, эй, карганы. Карга, килген бойын, прикинь, сенгел дому. Мен почти уже видео бытык палд, и менің деген, в общем, сам подгоном бар, в общем, ема. Кам, жесткий подгон, бани. Ты ща просто офигеешь, прям пещера, хата мин. Серьезно? Сейчас спальник ты сейчас он го. Пай. И все походу быть-то. Или Симин Брюгге жрем одним. Го дискорд, го дискорд. Давай, давай, гитикчер. Да. Че, надо ситуация, прикинь. Карга килем на туре. Холда блочный, арбалет, гвоздомет, ботларды ультралмай манажди. И бір кезде бір коптермен таш жарылады ана. Ема, жүрек дегенді күлдеп отыр, калаш істі өлтіріп көрем, или өліп қалам ана. Тық кеткіз бір зат тычкілер. Ия, ия. Тағат тықпым, ема, шок соңа. Сол сол. Чоза бульдоза тықпа соңа. Е, потом одан кейін. Е, одан кейін, типа, енді ойлап отырмын ғой, қазір енді мүмкін алдымнан шықып барып өлтіріп тастайтын шығармын. Сені күтіп отырмын, прикинь. И бір кезде, чел, чел, можешь залатать. Ема, мигзинг осы кәм. Е-мое кәм. Мәзіп кеткен сұқа да жүрді, прикинь. Прикинь, мисля, вот кинь, айтам, пещерам бару, алдың видеода записи саған пещерам. Ия. Соған рычки брейчиса баға, прикинь. Хош, әл тұрмане сонда? Әл тұр, ема. Дәл осы кезден біздің выживаниямыз просто самый сладкий олып басталды. Неге екен қазір айтып кетем. Біріншіден мегізден деген осы вайптың басында бір пещераға үй салды. Мен өмші самый скрытный пещера деп ойлаймын. Ол жақты ешкім рейд етпеген. Емегізден оның ішіне деген миллиондаған ресурс жинапты. Оны қазір алдағы уақытта көретін боласыңыздар. Ол ресурстардың барлығын өзің фармить еткеннен гөрі, и басқа адамдан алғаннан гөрі мегзинің қолынан алған жақсы емес па? И сендерге сол ресурстармен әртүрлі рейдтер жасап, сендерге сочный контент жасамайын ба дедім. И үйге сразу барған жоқпыз, бірінші карган лутат етіп алып, и потом содан кейін үйге тапа жасадым. Ана ресурстарды көріп серьезно шок болдым. Ал не шығады екен ал? Ал бірдеңе бер, годный зат бер. Но бірақ мегізденің кәм айтып отқан заттарына қарағанда маған ештеңе керек емес сияқты. Қызық емес сияқты ғой, бәрін изучать ететін сияқтымын ғой. Так, мына жақта енді компоненттерді қосып алайын өзіме, қалғандарын сен ұлттап жетіп ал. Ал суф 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 суф. Барабаны дроть. Шырын. Ал енді екі дропымыз просто фул говно олд, үшіншісі де сондай ма дедім. Чисто маған болғанда нормально еді. Давай кетті ал. Хом жаса. Саған тапа дайын. Ема. Че за ресурстар, құдай сақтасын. Бұл бастамасын, пешкіден қалар ал. Ай. Жаманы чё? Нан, өзің таптың ба? Ия. Жима! Ема, шынымды айтайын да, мынандай ресурс бар ғой да, мен өмірімде бірінші рет көріп отырмын. Кәм, мынандай порох пен сераны бірінші рет көріп отырмын мен. Ема, көзім деген кәм, жайнап бітті ғой кәдімгі, жайнап. Үстіне көр, үстіне көр бірінші. Үстіне бүйтіп. Ема! Бит, секіре бер, бит. Ай, бай! О, мынау деген! Астынан бит, әлі. Ема!
Ематау! Порох сера! Мен мана видеода бар о, просто... Кам, фул мана ресурсын бәріне рейдет етчарым газ бар о, жүру ал. Білмей мен кам, солай өзімді солай ойлы от, мені қазы шаршак кетпесем, но... Бірақ деген... Рейд жасап шаршак кетпесем, бірақ... Ема... Анадай бір... Ана бір, нелерде болады білесің, Томи Джерриде типа, көзің кәм анандай не болып кетеді, иә, долларс көп кетеді, дәл сондай болды ғой кәм, көзіңнен бұң көп шығып кетті ғой кәдімгідей. Жағдайың өшім жаман емес екен сенің, жағдайың жаман емес екен. Мынандай ресурсты подгон жасап тұрғаның от души енді, но енді қазір бұйырса контент тұрамыз қазір бұйырса. Ааа, мына жерге сетхомды қойып қояйын, онда мына екінші кибиткін қода сен де чисто сетхом жасайтын. Базару. Неге болса, сендерде мен сияқты просто шок болған шығарсыңдар мынандай ресурстардан кейін. Но бірақ бұл басы, бұл бесплатно келген луттар. Одан кейін біз бұдан да жесткі луттар табатын боламыз алдағы уақытта. Поэтому видеоны өткізіп жібермей до конца қарауларыңызды сұраймын. И лайктарыңды ұмытпаң. Алдымыз адам. А, вижу. Эй, антирак пишу. Окно. Положил. Ха, ну кибитке жай қарастырып жүрмін. Давай, без проблем го просто. Опа, фармила, азмаз. Но... Ракета алпчық шуйден, хоп жасап. Накидывай сейчас, короче. Давай, прикрою. Менде F-экранник пар, если чё. Окей, ещё ляхты жишь? Жарлы улицын албасты. Давай еще, накидывай. Ауля, атпчық басын. Ара, бірден еңісін, секір же, печек ма бірден еңісін. Прикрывать еттім. F-экраната? Нокнул. Меня... Еще один, АФК походу. Еще один был угрик. Гантраптор! Ну, буршка толкал. Убил? Гантрап ломай. Эй, так бру! Екінші ловушка! Она гнида, еще шевер сектор, прикинь, кибит ксенды. Ломай. Сломал. Хорош. А? А? Бомж с ультрем говна, ультрал сам инде. Хелпа гирик помнишь, Ань? Я. Айда. Оп, пинджерану! Хорош! Пин крим! Аш! Затпар! Так! Чего? Авторизуйся еще раз. Так, Сандердинга, Пасильксен? Да я. Ема! Чего? Бзудигин! Юмзудигин! Мона ресурса Сиама дишиш? Эй! Жобананды! Ема, чё? What? What are you doing, say? Чё за просто... Мынау деген, походу, фарм кибитки, да, мынаның, да? Ема, угадали просто, ема... Как он просто... Бізге деген, андай ресурсы беріп қойды, мен түсінбедім, да, ну, типа... Да алё, я бомж, алё, дурак, что ли? Че? Сам ты бомж. Мынандай кішкентай кибиткінің ішінен мынандай кәм жесткий лут табам деп ойламаппын шыны керек. Просто фарм кибитк жаңағы оланың. Оның айтуы бойынша просто так фармить етіп жүр екен. Рейтингке. Бұл серверде рейтинг деген зат болады. Если сен вайптың соңына дейін жақсы бал жинап, жақсы топқа кірсеңдер, сендерге ақша беріледі. Поэтому ол соған талас жүрген адам екен. Оның қолына фармить етіп жүрген буырмен қалған заттарды бердік та ресурстарды алдық та кетіп қалдық. Үйді өзіне тастап. Бізге тек қана ресурс керек. Кетіп баратсың, қошасып кет. Ал, жігіттер, давайте, в общем. Ал, Фарки, саған удачи, ал. Жоспесің контентті ұра бер, в общем. Ал, бәрдайын, айрамсқа. Мигзин, контент берген мигзин, ой, сені, ресурс берген мигзин, в общем. Давай. Енді как бы жалғызым қалдым. Керек заттардың барлығын изучать етеміз. И потом жаймен рейдке дайындаламыз енді неде болса. Так, идеально, просто идеально. Так, на жақтан енді бізге ученый керек. Так, ученый родной, не предлагайте чесің бізге. Так, бізде деген 40 уран бар, в общем. Так, ящик ученых бар екен андай, радиационный. И потом танктың ящигі бар екен. 30-ға мынадан алсақ. И ресурсқа, бізде ресурс енді көп қом. Менің шоры танктың ешігін ашайын ба, или екі вертолеттікін алайын ба? Қалай ойлайсыңдар.
2 вертолетикін алсақ енді 2 говно зат шықпау мүмкін, или пулемет беріп қалу мүмкін, или танктың ешігі. Давайте 2 вертолетикін ашық, неде олса. Как бы долгий олад, и сендерге де приятно олад дегенде о. Кеттік енді город бандитовке, коптар олға. О, хо-хо. Бұрудың машинасын угнатшет кеткен сонғо. Кеттік қашайық құрсын машинамен. У-у-у. Черный бумер, ғойгадың бірейіз. Как раз город бандитовке идеальный жетеміз қазір. Уйбай, как тұсқа далып қалғансың ғой. Осы оправаны сатып алсаң. Как раз әжемі жол қойып қойыпты, прикиньте, кәм город бандитовке оратын. Базар жоқ. Анады тастарға қадалып жүрмейсің. Ух. Топливо өтіп қалды. Так, thank you. Так, былай ойлап қарасақ енді рейдетілмеген үй сияқты, бірақ кенкімен 59 стабильность. Как бы мен түссем, қайтып мен алмаймын ғой, дұрыс па? Бірақ есігі қайықта екен, бұның есігі осы алды жағында болу керек. Или мына бұрыш па екен есігі? Жоқ, мынау емес. Осы бір жерлерді айтыр. Әне тұр екен, мына жерде екен есігі. Окей. Если бұл нерайжыны болатын болса бар ғой да, мен мынаған деген чисто сишкімен кіріп кете аламын. Но как бы чисто сишкімен рейдетіп салат. М9-дағы үй екен. Әдей орманның үйі қасына салып қойыпты ғой. Жалпы идея негізінде бар ғой. Так, осындай әдейі қонғанда әдемісінен қонатындай қылып площадка салып қояйық. Осының үстін жаймен бүйтіп кіргізіп жіберетін деп алып. Как бы коптерный 100% салынды десем болады. Пока что надо есікте тұрайсың, мына жерге обязательно гаражка салу керек. А то кіргізу қиында болады коптерді. Так, ана үйге неше ракета, неше сишка алсам болады екен деп ойлап отырмын. Как бы 4 сишка не помешает, 100%. И 7 ракета даялайық, давайте. 1 ракетницамен. И азмаз разрывной, чтобы 1-2 есіктерді добить ету үшін. Так, ұмытып кетпей тұрған кезде жаңағы уран қалған немізді ашайықшы. Опа, міне 2 вертолеттікі тұр. Так, 1-ші вертолеттікі. Әлдім осындай говно беретін, но бірақ пулик беріп қалу мүмкін да. Екіншісі. Просто мусор лақтып тастасам да болады. Одан да жаңа танкінікін алу керек. Так. Үстінен бір өтіп, бір өтіп, былай өтіп шығайыншы. Так, енді как бы бұл дуу сервер. Дуу сервер болғаннан кейін үйлердің ішінде 2-2 адамнан болуы мүмкін. Сразу разрывнымен оқытаймыз зат. Кеттік ал, подверем. Сразу. Ананың есігі деген пакуругым кетеді ғой қазір бар ғой. Так, гаражка білмеймін ал, 2 гаражка тұр мына жақта, и астына баратын проход бар еще. Түсініксіз үй, вообще түсініксіз үй. Если честно. Екінші этажына енді дәмбусын гаражка қоймайды ғой, менің ойымша. Екінші этажында сияқты барлық лутының бар ғой. А жоқ. Серьезно? Так, пока что у Сергея будет трек. Так, а что, бриз хоть псадок, по-моему, бр. Бомж братишка на рейдит петгодим, по-моему, бр. Бомж братишка на рейдит петкин сяхтмус. Но брах как бы орго, да, бр. Еще ракета гортумин. Бр. Турт ракета, ма, бис ракета, как бы. Еще мы сера, якимын порох, бишес МВК, она много ресурсов, никзнди. То есть еще бисмын сера вар. Плавленный. Ну, минимум еще нормально деген ойдам неді. Я думаю, нормально. Как бы для разминки надо кибеттілерді рейдету, минимум еще болат.
Так, өзімнің пастелькімді қойып қойдым. Осы кезде ойладым, на гаражқы не просто так тұр деп. Артында бір лут бар шарды ойладым. И рейдетік бүруге менде деген сишка мен ракета болды. Так, серьезно? Серьезно, сендер просто деген екінші тажға пустой жерге екі гаражқы қойып, до конца лутова ойларыңызға арата простой дверь қойып бағанысындар ма? Ема, просто че за логика, пацаны? Че за логика? Менің өмші гаражқыны наурот лутовыға қоятын сияқты? Так, енді топсет скрафтетеміз. Так, менде деген бір көк сет бар да и қап-қара сет бар. Давайте қап-қара сет скрафтетекші. Ауф, болып тұрамыз қараңдар қазір. Ё-моё, чё за скин, ну деген, чё за скин, құдай ау. Коптермен үшіп тағы да рейд жасайтын езу жүргенімде жақын жерлерден бір өз сешкамен жару атырды. Антирейд жасауға қарсы емеспін как бы. Опа, мне его. Где тот рынок, деген? Вау, мэн. Йо-хо-хо-хо-моё! Вот это я пилот просто, ешь. Е-мам, надо его мне жабсы клатчарым дуледым, воронгам. А нехто пулик держишь, ё-моё. Может попробуем, а? Как бы оно лар, эльдиде дарыжи тватар, да? И она жди бер пулик пар. И она жди калаш ищер. И... Опа, мне трогал. Ну, нормально попадание вердым, кирпит-то на юдинщине, албасты. Нанг, досы, походу, жена пулеметчик аудим. И еще надо ресурс куп сяхт, мигамща. Как бы холмда ракета сишклер волган сяхта, еще не кирпит-то газа инде пушит курень. Лежать. О, братишка. Ай, братишка. Ай-яй-яй-яй-яй. До конца кірмей, қапталғарыта шық бету керек еді жаңа жерде бар ғо. Есіктің ішіне қысырлық балдым, прикиньте. Просто есіктің ішіне қысырлық балдым. Қапталшықтен лута тетіп қашық бету мұлады. Ана жерде деген 70 па 80 ракета олды. Йо-майо. Просто обидно. Жаңа жерге қайтадан бара алмадым. Деге десеңіздер, үйім деген слишком алыс. И манағы сатып алған коптерімді тиратетім келген жоқ. И со жаға қайтадан бардым жаяу. И баратқанымда қасыма Даник келді. Соны қосып алдым да жәймей выживаниемді жалғастыра бердім. А, тұрғы, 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 найс. Мына жерде пулик болғытшы, пулеметпен жүрген адам. Мына жерде бір пулекпен кетіп бара жатқан. Астымызда тұр ғой, кебетка металлический, әне тұрған. Соның ішінде үсті тесік болғытшы. Танкі жарып жатыр ма? Ойбай, әне пулик. Әне жүр пулик. Космодромда. Так, ондай болатын болса жақсы. Бізге чисто рейд жасайтын үйлер керек қой. Өздерің көргендеріңізде үйімізде деген ресурс көп. Ракета да бар, сишка да бар. Как бы оның барлығын құрту үшін бізге үлкен үйлер керек. Сіздерге контент болсын деп үлкен клан үйлерді рейдетек дедік. Металдан жасалған бір үлкен айсбергтің үстінен бір үлкен үйді көрдік. Но бірақ оның ішіне кіріп қарасақ, оны рейдетіп кеткен екен. Оған против үлкен клановый үй тұрды. Оны рейдетуге де біздің шамамыз келеді. Но бірақ ол жақта деген турелдер, контраптар көп болды. И оның қасында... И осы екі клановый үйдің қасында бір үлкен металлический кебет болды. Соны рейдетіп көрейік, мүмкін ішінде бір әдемі лут шық балат шығар. Менің өмші алып кеткен заттарым жетеді шығар деген ойдамын мен. Так, мынау саған давить етінге разырмыной, анау мынау, алау бәрін. Не қылып рейдесін жатын, давай. Так, қалай МВК-дан ары қарай кетіп қалсақ. Центрге қарата. Опа, МВК есік, лучше МВК жақсы сияқты, да? Давай, МВК-дан кетіп қала берейік та одан да. Беси хайверем, в общем. Жестоксан тоғыз, давай, дұрым бержу. И азымаз давить етіп сайында, разумный мен. Да. Опа. Так. Ема. Ойба. МВК есікті бір ракет алам. Нормай, давай, МВК-дан ұрай бер, жету керек. Сон қол. Торда. Біз жаман ашық жерде тұрып, дай өйтеп сомасын қапталдарымыз ауылы. Дай өйтер, өзімді.
Так, ары карай лутовой болуу мүмкүн жалпы. Давай, давай, азмаз қалды, азмаз қалды. Давай, делай, делай, делай. Окей, окей, окей. Опа, на, лутовой. Найс. Ема! На, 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 Так. Блайтер, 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 блайтер. Давай его. Ебать, чувствую. Что? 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 Ема. Вот из ракета тогда. Пулик. Скоростной ракета. Тогда ракет. Ема, просто... Ема, мен біреудің дәм болсы... Мұна ракетаны ғарып беге! Эмми, кого, кого мы зарейдили? Алло, Даник, прием! А? Сындыр, албасының затын сын... Кого мы зарейдили? Походу бір байдың баласын рейдет кеткен сияқтымыз ғо бір. Миллионердің баласын рейдет кеттік пе? Ууу, неше ракет айтам көзі, топан. Неше пулемет бар, алло. 4 пулемет бар ма? 300! 300! Сераны көрдің бі сен? Я... Олны ящик башты. Ема! Ема! Шкафты көрек, шкафты. Давай, кас. Жо-жо, шкафтың ішіне салдым ғой мен. Ух, ема, бүгін деген, бүгін бар ғой да, бүгін мисан айтайын да. Татырме, өз-өзіме келіп алайыншы, өз-өзіме келіп алайыншы, мисанға Даник басынан баса сторияны айтам қазір, сторияны айтам. Үшін былай қарам. В общем, негізден бұданда да көп ресурспен маған енді подарк ретінде береді. И потом одан кейін біздің көршіміздің рейдетеміз. Одан да мынандай ресурсты тауып аламын. И еще мен мана антирейдет тұтқан кезде 80 ракетаны просрастырып салдым, олды да алып кетуім мүмкін еді да. Енді мына жерге келеміз, тағы да осындай ресурс қой, прикинь. Просто везучий. Ема, прикинь, мен походу алдында деген невезучийларымның барлығын осы да кәдімгідей сықитып тұрып маған беріп жатқан сияқты ғой просто. Шкафтың ішіне салайық мынаның бәрін. Мынан қара, неше миллион гантрап, неше миллион турель. Ана гантраптарды қалай қойып қойған? Жо-жо-жо-жо-жо-жо-жо, уже бәрін істей алмаймыз, сындыра алмаймыз. Иә, мынаның барлығын скоростной ракетамен құлатсақ, и мынаны жалпы рейдетуге бізге шанс бар негізінде, но бірақ та деген бұл үйде деген нычка бар. 100% нычка бар. Шо, базар жоқ, мынандай үйді рейдетуге кәм желанием ұртты. Бірінші басқа үйлерді қарап қайтейікші. Шо, соңғы жақтарынан рейдетуге болады негізінде. Берсе көреміз енді. Так, жалпы да, Даник? Жалпы. Мына үйдің үстінде деген турельдер қара, тек үстінде емес па да? И ондай қатты үлкен үйіміз сияқты. Мына турельдерді збивать етіп тастап, скоростноймен. Жалпы мына үйді рейдетіп тастауға болады бізге деген. Кішкене жақындайын чуть-чуть. Разница, давай. Жо-жо, бот. И хас. Бля, ема. Слишком қатты жақындап қойдым ғой. Может быть, отстай қалар. Ема, эй, адам тұр ғой. Ух, адам. Мынандай қопырауымен менің ойымша үлкен үйлерді рейдетуге бізге деген шанс жоқ сияқты. Поэтому қоя қояйық дедік. Кішкене басқа үйлер іздейік дедік. И соңғы жақтарында көрерміз. Бұндай үйлерді рейдетеміз, рейдетпейміз. Менің алдымда адам жүр. Екі хэтшот бердім, өлтірдім. Қолында ракеталар бар, бірекен атпен келді жап жаңа. Мына кебеткен рейдетуге келеді. Я сзади был. Осы баланың атын жаттап алыңдар. Берсе алдағы уақытта кездесеміз. Жат, еш әкпас натуре жаба аузыңды. Даник, кел, кітап жаса маған. На үйді рейдет тұтаймыз. Прикинь, просто на халяву 30 ракет. Арт жағынан тек. Мамалат натуре. Бізге бесплатно зата келіп берді, сау болсын жігіт. Рейдетеміз дальше. Әрең атылды. Оу. Айыру жүрген соң. Мә, ағаш. Ағаш фармер жігіт екен, бақ, одай. Неше миллион ағаш фарм жетіп саған. База жоқ.
Базара нет просто. Так, ну да, бізге ағаштар керек бат, негізінде бар ғой. Алаш сиғанша. Кебеткіміздің ішіне апартсақ. Қалшықтан бас. Өзі елің ақылдағы. Бір пайнал көрдің. Екіміз екен көрді анау. Мана жерде әлі. Иманы жаман атадан. Мен ананың алдындағы кебетке қарата пушет барым. Тихан, сіз сөз жүрді тұр. Ой, басқа бір атып ба. Үш хит бердім анам, баро просто үш хит. Қалай-қалай атады. Таңертеңнен кешке ойнап қалған жігіттер ғой. Қомырттан. В общем, екі хит бір голова бердім анам. Я вижу, вижу, вижу. Отыз сәттен. Убил, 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 убил. Именно походу, мана вала один походу. А, ну деген, фармите тугы шыққан бала кенгу. Был бізге қатты рейн шықпал ған сияқты. Қолындағы калашымен бұрын алып біткенге. Ол осы да ракетамен келді, біздің кебеткімізді рейдет тастауға. Оның ішінде ондай қатты ресурс болған жоқ. Мана адамның 30 ракетасы болды сондағы. Но бірақ оны тұрайт етеміз кәзір. Но қайтып кетірі. Қайтып келді анау деген. Жаңа қайтып келді. Кам, дәл манандай топсатпен келді анау деген. Жап жақын жерде тұратын адам ау деймін, походу, анау бар ғой. Басына бердім, екі хит басына. Минус 42-ден, и минус 21-ден. Өлген жоқ анау, прикинь, походу. Алдында, ана қақ алдында. Міне, там жоқ. Анау, бізді рейдетуге келген болып тұр ғой. Өлдім мен. Мұнк бар ма? Опа, рейдетуа тұр анау бізді. Кәме оған көрсем қалай әрекету керек екен. Мен аған ракетамен заплеп жасау атырым, білмейм. Дым жоқ жерді әрекету атырын ол жында. Әрекетсін, әрекетсін, әңгіме жоқ. Меде деген дефтет тұтайтын бұны ракета бар 100%. На здоровье әрекетсін, шеш просто на здоровье. Ой, еш жа. Меде оған заплеп жасайым кәр ракетамен. Это был основной им из Дэвлимидо, самое главное. А, вижу, вижу, как Харата Гиткин. Просто брабидно с коптерным им из Латуатора, да? Все, на артном шаге ультрум гриксун, гос, антик, болт, шас, антик, ультрум тойси. Харами, ракета от Латуатора, золжа Харата. Меткоям, харамни, меткоям, на жирде, харамни. Анандин, хлави смит, не делал цим, гад. А, мына қапталдан кетір уже. Мен алдында балтовшық пен жаңағы қазы кең жүр. Білесік тарылдан. Мен алдында лучник. Жоқ, екі квадраттың арасында алдында білесік. Все, анан полный затын ұлтайты солдым, кебетке апаратым. Бұл, на жерде бір балтовшық атып тұр да, түсініксіз да? И еще лучник жүр на жерде. Жоқ. Бұл, еще түсініксіз не ұл отқан на жерде деген бар, ошым. Зорға дегенде өлтірдік. И өлтіріп бұл лутының барлығын үйге салып тұсадым. Кебеткімді сұртетіндің сұртының барлығын таспен буферлеп тұсадым. Тағы да рейдет бетпесінде. Анадам осыдан кейін келген жоқ. И потом мен үйді застройщик сотқан кезде қасымнан бір калаштың, балтовкының, елканың дауыстар шығу атырды. Білмейм қайықтан шығу атқан. Жан жағымыз қарадық, ешқандай адам көрінбейді. И потом біздің үйіміздің қасында табар пещера бар екенін білдім. Мүмкін соның ішінде шар адамдар адасып, атысып жүрген. И потом жемен пещера қарата бардық. Ағар жанды. Масай сілесі. Міне, міне, жүгір жүр міне. Че са звуки вообще? Білмейм осы алдымызда 100-110-дар жақтарда, міне. На пещера походу. На ура. Дәл астында тұр, на жердің астында. Жердің астында. Пещера, на пещера, пещера, пещера. Опа. Тірілді біреу. Біреу тірілді, естідің бе? Артпен жүріп батын. На жерде бір стенка. Міне, міне, МВК. МВК, мынаның үйі. Так, мынаның етін жер. Тихо-тихо, не, бірден сөйлет, бірден сөйлет, тихо. Че-че-че? Тихо, отпа. Рейтить меня будете? У тебя рейса есть? Чуть-чуть. Че,
чуть-чуть. Ты... Какой у тебя ник? Напиши один чат. Вообще. Ага, это ты, да? Понял. Ну, типа, мы и другого искали, брус. Был оланын айтуу бойынша, был пещераны бір басқа адамдар подарить етіп кетіпті. Был серверге жабжаңа кіріп атырым дейді. И был адамда ондай қатты ресурс болмағаннан кейін, бұны біз рейд еткіміз келген жоқ. И еще бізге көрші олғаннан кейін. И потом басқа рейд етін үйлер іздедік. Но бірақ бұл пещераға қайтып келеміз бұйырса. Сен саған үшім разрывной, на 250 разрывной саған. Так, 8 шишка. Ну, менің ойымша енді бұл үй онлайн емес шығар деген ойдамын енді. Бахаем, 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 братишка, на. Что-то един ток, един сект тол. А? Онлайн что-то. Онлайн сект? Ракетаор, если чё? Ищем жох. Ищем жох? Точно? Да. Шкаф форма? Шкаф сендер. Вар-вар. Полуту. Чё там? Средний? Вон он даем из пятюр. Шокирующим спа. Так, компоненттер. Ну, мусор. Ну, просто сварго, много деген, біздің рейзетімізді біліп перенос жасап сода мүмкін да, сұны түсің ба, жаңа, мана адам бер жүрдік қолынан мұнғасында деген. Нанда үйіс, бірақ сол адамның үйі да бір, бұл жағынан түсінігі бат бұл адамды. Сол адамның үйі, ондай қатты ресурс жоғын, кит алған ба, сондай ба деген, ну, есім сиератор, кәм, стакны. Жақсы, неде олса енді, әр рейд сайын енді кәм, крупный визитите вермейді шар, енді ондай олатын болса кішкене, постанова сияқты оқ болады енді. Рейд жасауға әдемі үйлер табу негізінде қиын, именно фери серверде. Бұл жақта көбісінің салып сайтын үйлері клинкланы үйелер. Оны рейд етсең, окупқа кетесің, үйлер лутын тауы алмай қаласың, екеуінің біреуі. Бір айтқанда минусқа беріп кетесің. Коптермен шпор атқанымызда бір необычный бір үй көріп қалдық. Есіктері көп екен, соны бір рейд етіп көрек дедік, тек қана металлический стенасынан. Ары қарай ештеңе шықпаса кетіп қаламыз. Давай, мен прикрывать істесің ба, мен рейд жасай берейін металдан. Давай. Так, походу... Не знаю, чё за... Он чё за мной, деген? Ага... Тэм был сын койлган металдар икен гоунда, да? Проход икен гоумнанын бәрі. Всё? Есігі ана жерде. Чисто кам... Патологынан тесіп шығамыз о, кәзі бұны. Надан. Надан бер. Ойбай. Так, о, печка. Печка. Печкілерге уголь жинаватыр, нау деген. Онлайн нау деген, походу. На есік шар. А, жаңыра. Ферма. Чё, лутовой? Так. Хил керек. Так, жарай нау да, сен сөз жетті. Арғысын бір жарам күтетір. И бергісін жардым, давай делай. Странный и ултур не делался, да? Чё там, чё почём? Опа, аста, бункер. Так, тетр. Аста, нормально. Так, надо жарам онда. Байдер. Ой, нормально, ты заттар. О, миллион сочиль. Давай. На жахта тағы есік бар. Кто? Адам. Адам жир. Все, шкаф. Бэна, біздің коптер дал паратар, мау. Отдай коптер, чёрт! О, жарай. Коптер, шкаф таптым мен? Таптым бе? Давай, или... Камнан, сынтып цех онда. Давай, хоть ца. Но бірақ біздің коптер дал пыт танам. Так, на жақта МВК есік миллион, ема миллион сачи, ема аирдроп. Так, шкафы чё там? Шкафы деген... Ойланатында екен енді. Ойланатында екен. Самый главный угілдер бар айтыр. Бір обидносы да, бір обидносы біздің коптерді алып кеткен ғой. Има 20 уран бар мына жерде бар, біз 20 уранға деген мынандай вертолеттікін ала аламыз тағы да. Жүр ашпай қой қазір, үйге орғаннан кешеміз. Ошын бүйтеміз, Даник, давай, ондай болатын болса сен лұттардың барлығын қалтаңа сиғанша ал. Үйге арта хом жасайық. Чего? Опасно.
Мені екіншісі пушит Петр, 100% с жағымда. Ой, ё-майё. Міне, осы бала естерінде ма? Мана ол кебеткен рейдетен жатқан кезде, мен оны өлтіріп тастадым артынан келіп. 30 ракета салып беттім. Ол сол кезде рейншіп қалған сияқты. Арада көп уақыт өткеннен кейін келді. Ол мен іздеген сияқты. Менің бірінші кебеткімді рейдет бастады да, содан кейін пещерадағы менің көршімді рейдет бастады. Как бы оларға антирейд жасау, жалғыз өзім кішкене қиындау, екке бір. Но сонда да старатса етіп көрейін дедім. Алар енді жаңа пещераны рейдет басталатыр ма? Менде тек бір ракета. Біреуін минусовать етсем. Или даже екеуін минусовать етсем. Жақсы бар. Біреу бұрышқа отыр ме? Екеуі де сол бұрышқа кірмей ме екен? Блин, біреуін өлтірдім. Анау мен көріп қалып жетісіп тұр ғой. Қалай? Мен қап қара кәм киіммен тұрмын ғой, қап қара. Қалай көріп қалып тұр ол мені? Негізі менде шанс бар, әлде де шанс бар. Тағы да бір хит бердім, өлтірген жоқпын походу. Блин, кілең бессмертный. Мыналар мен келгенімді көрді енді, білмеймін. Өлтіріп тастау да мүмкін негізінде. Негізі бір граниктің оғына әншейін де өліп қалады. Өліп қалады еді әншейінде. Что там мыналар вообще бессмертный бірдеңелер. Оружие почти лутовойына кірді кәдімгідей. Маған чатқа жазып отыр. Опа, килл. Так, біреу кетті. Енді екіншісі ракетамен қалды. Ода да ракета бар. Кетті екеуі де. Ааа, мынандайлармен жүр екен ғой бұлар деген. Бәсе, мені қалай көрді мана деп қоям. 16 ракета. Олар әлі до конца рейдетпеген. До конца рейдетпеген әлі. Рейдету аз-маз қалды негізінде бар ғой. Көрекші мынаны бақытшы түшер бар қарай. Міне лутовой уже. Мен сөттерімді киіп алып жүр мәз болып. Аналар маған спамить етіп жазып отыр. Қайда тұрасың да қайда тұрасың болып. Самый нужный керек заттарды лутайтып аламыз мына жерде менің тұрып жатқан шығар иә. Фокус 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 дегенде. Осыдан кейін бұлар жаман жыны келді маған. Үйіңді айт, координатаңды айт деп маған LS-ға жаза берді. Үйіңді тасалқан қылып рейдетіп тастаймын. Бұл серверде ойнамайсың деп маған көп угрожать етті. Но бірақ ондайларға біз қарамаймыз как бы. И как раз Даник келді. Бұлар да қайтпайтын адамдар екен. И олар манаға пещераға кіріп баратқан кезде ұстап алдық. Но бірақ олардың қолдарында ракета болған жоқ чё-то. Пещераң кірді ғой. Кірді уже. Бля, атпайсың ба? Үстінде, үстінде. Все, қуаттық кеттік ана дейсі. Кетеді, кетеді, ол шығады, өзі шығады, ол өзі шығады. Тиха, тиха, тиха. Ада ракета ол. Өзі шығады ка, өзі шығады, понял? Тих, тих, тамамда топ жеті. Тих, ракетесі. Убил, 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 убил. Ракеталарын скидывать етіп кеткен жоқ па? Ішіне тағы бір адам бар, өлтіріп тастады мені. Я ішіне отыр, күтіп алады, барма, барма. Ана өз өзін есейді қазір, тып қалды, тып қалды. Нокну, нокну, нокну. Тағы біреу. Онда өлтіріп тастадым. Да-да-да-да-да-да-да-да, пацаны, да-да-да. Так, Даник на синке. Киш-киш-киш-киш-киш-киш-киш. Она рында. Она ларварго. Алста, да, и по-любому. Киритка за нехаулар. То есть коптер мингил доинде. Жа, за тарду лутать так, да? Кішкентай кебеткім бізге салып тастады. Одан кейін бізге нефтеушкаға барып қайту керек болды. Как раз бізге коптер әкеліп берді бесплатно. Соған отырдық та кішкентай нефтеушкаға қарата кеттік. Все, енді үстіне көтерілеміз. Так, енді... Походу, я хилюсь. Окей, хилься, хилься, мен прикрывать всем сен. Давай, қабылдай, екеу келеді қабылдай. Окей, окей, окей. Еще. Кайф қой, надо қылып пулеппен отқан бар ғой, просто идеально. Табы, да. Ой, бұлардағы луттарды менсінбейсің ғой кәдімгідей.
Лехта цайкнул тұр. Енді мен қазір үйге орайында екі сапляны и карточкілерді алып байтайын. Екі сапля лехтіп цайм, өшім. Менде өшім, сен на карточкілерді ашасын, қосасын, менде түрік бар, өшім. Білесің ба, қандай түрік екен? Е, білем, ана... Кел. Қазір кедет. Қазір кедет, қазір. Жоқ, маленький. Қал, енді смогу или не смогу, білмей мал. Сервер мал лагатитуатор, ещек пас. Сервер лагатитуатор. Не лагай, сервер, не лагай, пожалуйста. Ал. Мен өзі мынаны бірінші рет істеп отырмын, просто. Ал, давай, ал. Могу или не могу, или не смогу. Кайки, хатыки! Сынды ма? Жоқ. Жәрелі! Прикина! Ема, сонда анаған деген кішкенті көптер деген есетпейтін болып тұрға, а? Ну, типа... Негізінде ойлау едім, жарылат шығар деп аналарды, ну, типа... Салқына юэне олды ол кәм, жоски. Обидно, то есть, обидно болып тұр, если честно, мен әдемі кәм... Трюк жасайын деп отырайын, сендерге екі анаумен бірге жарылып деген құсап. Үлкен коптермен жару керек екен, кішкентай коптердің күш жетпейтін болып тұр. Жақ, сонда өз лутын бұлтайсыз ғой. Но, если честно, мынандай қылып жасайын деп ойлаған жоқпын. Но, менің ойымша сендерге ұнаған шығар деген ойдамын енді осындай, қанша жарылмаса да. Но, шыны керек мен кішкентай коптердің күш жететін шығар деп ойладым жаруға. Соған қарағанда күш жетпейді екен. Бұйырса, келесінде үлкен коптермен жаратын боламын. Мен ефтеушкаға осы трюк үшін келдім. Ал лут маған вообще керек емес. И картаны айналып жүргенімізде космодромда жоска атыс кетіп отырды. Соған қосылып кетейік дедік. Кеттік таласайық. Жап жаңа жартқан танкіні, жап жаңа жартына, жап жаңа жоқ еді. Дәл алдым да мен, дәл алдым да қазматпен жүр. Тапы жетіп тұр анау. Атқан еді, бүгін дейді бағы. Мен 20 бір бердім ана. Ана түсірмеу керек. 32 орын, 32 орын. Өтіп кете берек, өтіп кете берек, кеттік келісетіп. Нормально. Эй, бер жақта! Сен де өлтіріп тұсады ма не? Байлин, сүрігі, епшмай, сүрігі. Опа, тихо. Так. Элкамен бір тұрып жатыр. Абу-Даби. Ема, екі жақтан мені, немен қысып атыр. Екі жақтан пулеметпен атып отыр мен кәдімгідей, екі жақтан просто. Жоқ, қашып баратын бірдеңе қылып. Горд қара кеш, мен горд атып. Анау кәм ракетамен атып отыр мені. Горд қарата пашасы, горд қарата қашып баратын мен деген. Безопасын зона, уху. Енді өлтіріп барашы ал. Рейді өлтірім. Яй, алдымызда жүгіріп баратқан сол. Кірпет тана ямының ішіне. Менде де кәм... Мен кәм өлемгі. А жоқ, нормаль. Та... Танкының луты жоқ. Адам өліп атыр. Мен дәл алдымда бір өжір. Бомжик. Олда граник. Ой, че, серьезно? Мер... Орлак. Байха, байха. Албас... Жаман ататын ол. Ашқы сәқтанды. Мен, походу, мынау танкі лутат еткен адам, мынау мұне. Артында грайнегі болды. Я, осы кен, Хом. Бірақ, зат жоқ. Грайнектің алты оғар. Нормаль, мен кеттім, хом. Нормаль, зато танкіні лутат етіп кеттік. Граник бар бізді деген. Плюс граник. Самый главный керек зат ана жерде бізге танкінің заттар болды. Оны алдық и сразу үйге хом жасап кеттім. И одан кейін басқа да рейд жасайтын үйлерді іздедік коптермен жүріп. Сол кезде бір таудың үстінде, скаланың үстінде тұрған бір үйді көріп қалдым. Осы біз финальный рейдіміз болды. Ол үйді мен әдемі рейд етейін дедім сендерге қызықты қылып. Үйдегі көп ракетаны алдық та сразу зал жасадық. Бір атқан кезде 10 рет, 20 рет, 30 рет ракета жіберетіндей қылып. Менің ойымша әдемі шыққан сияқты. Ол үшін біз бірінші кебетке орастырып алдық. Ал, дайынсың ба, Даник? Дайынмын. Просто мына ракетаның ракетасын бәрі оқталып тұр қазір. Бірінші атып алайық қазір, қай жаққа дейін ұшатынын бәрін траекториясын біліп алайық. Так, көрейік ал біріншісін. Оқтан жібердім мен.
Так. Нормально, жетет. Чё-то я не вещаю. Нормально. Давай, нормально. Кит ты. Ема. Үй деген құлады ғой кәдімгідей. Үй деген кәм құлады ғой кәдімгідей. Мені құлай қатты. Тағаза көрсін. Анан қары. Пичкілер көрініп атыр даже. Балаға обал болдым. Кеттік ал. Давай. Ема. Анан қара үй не болып отыр анадың. Ема, қалады ғой. Ай, бай. Есті. Уф, не хочу қалады. Ехи. Анан қара металл қалай сынып отыр анадың. Оу, кәм бір. Просто бір қапталып кетті. Шкафы көрініп тұр ананың. Сен осы жерде бол. Давай, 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 давай. Лақтырай, лақтырай, лақтырай. Ема, үй деген тесілді просто ананың, бро. Ай, ема. Ей! Ей, доқсолка. Ана жабысы өлді жерге, походу. Ема. Білмеймін, онлайн ба, онлайн емес па? Бро, қаяқтан келген бәле? Атайыр, атайыр, атайыр. Миллиондаған компонент. Мен қолыпты жару алмайды, бақтым. Уйбай. А, мне тур шкаф. Таптым, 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 мне. 10 000 сера. А бізге ресурс қызық емес. Бізге ресурс қызық емес, вообще қызық емес. Бізге самый главный бұл үйді деген до конца кам. Под 0 бақ деп сау, сендерге кам. Әдемі қылып көрсету ғой, болды, одан артық ештеңе емес бізге. Ай мал, ай мал, қайдан шықпала ғой, душка ау деген. Жаңа қазір аяғы сынып құлады да. Походу уши. А, мне же Том кайф. Кутин, кэдин бэдин, жартлык бит то гасха. Кут жартлык бит то баланы. Пацан, к успеху шел го, кэдин бэдин. Не фартануло олду, кэдин. Калаши скил. На, MP5 болот. Ультрат цат, ультрат цат, ультрат цат. Калаши кил, панан ультрат цат. Сен пулик пен делай. Уф, манер. Адамдар гейлятр, да, уже, да? Ясно, ясно. Қазір біз онда кәм адамдарға қарсы кәм заплевать етеміз қазір, бар ғой просто. Бахай! Пацаны! Пацаны, вам коптер не дады. На! Просто! Просто, ежі, балдар түсінбей атыр ғой, бір екен не олып атыр мына жерде деп түсінбей атыр ғой. Қазір не оларға шапалақ сотан кәске тұр. Сен отвлекать етер, атай бер, және мен кіріп шығып, кіріп шығып. Тоқтатпа тек соны. Шумитет, шумитет, полный. Мен арттарынан барам қазір. Мына хозяинге емес пе. Біреу кетті. Екіншісі кетті. Ооош. Екіншісі, біріншісі случайно өлтіріп тастадым, просто бар ғой, случайно. Дәм болсын басқа жаққа ракетті атам, мұны өліп отыр ғой, бір кейін. Әй, малдар натуре, кіммен атысқыларың келді, кіммен атысқыларың келді, просто айтшы. Зато самый главный, мына үйді полностью қопардық, дұрыс па? И жаңа екі қазекеңді өлтірдік. Менің ойымша идеально болған сияқты ғой бұл видео, просто идеально.